оланныд! Чолӧмалам тіянӧс воӧм гожӧмӧн да корам видзӧдны интереснӧй гожся роликъяс. Со и воис Комиӧ дыр виччысяна гожӧм. Югыд дзирдалӧ шонді, сьылӧны лэбачьяс, а рытъяснас енэжын мича рытъя кыа. А мый виччысьӧны йӧз гожӧмысь да мый збыльмас, видзӧдӧй «Мы из Коми» командалӧн видеоысь. Тувсовъя пуктысян удж бӧрад аддзан кутшӧмкӧ лэбачӧс да кутан вежӧгтыны сылы. Оз пуктысь, оз кер, оз чукӧрт, а век эм мый сёйны. Талун миян студияын артистка, «Гажа гуляночка» ансамбльысь сьылысь Валерия Филиппова. Валерия, видза олан. Видза оланныд. Ыджыд аттьӧ, мый коринныд менӧ «Юрган» передача вылӧ. Миянлы тшӧтш зэв нимкодь, мый тэ тон локтін миян дорӧ. Тӧдам тэнад топыд графиктӧ, кутшӧм тэнад тон мича костюм. Ме тӧда, мый тэнад сійӧ абу ӧти. Висьтав ассьыд сценическӧй паськӧм йылысь. Кымын тэнад костюм и кутшӧм медся радейтана? А костюмыс менам абу сӧмын уна. Вот, костюмъяс, кодкӧд ми выступайтам «Гуляночка» котыркӧд. И вот сэтшӧм костюмъяс, кодӧн ме именно «Валькирия» проектын. Но медся радейтана менам, конечно же, ижемскӧй. Сэтӧн менам традиция, обычай, и менам деревня, и ай-мам, и вот медся радейтана ижемскӧйыс. Неважӧн, Валерия, тэнад петіс выль клип. И сы видзӧдлӧм бӧрын позьӧ висьтавны, мый талун миян дорӧ локтіс абу Валерия, а Валькирия. Висьтав неуна «Валькирия» проект йылысь. Кытысь локтіс татшӧм идея? Ме некор эг думайт, мый кута сьывны или гижны рок сьыланкывъяс. Но сідз артмис нечаянно. Мен просто висьталісны: «Валерия, лок вошйылам». Ме шуа: «Лок вошйылам». И вот кутшӧмкӧ сідз. «Валькирия» тайӧ, если же «Муза Лера», сійӧ неуна народнӧйджык, и современнӧй детскӧй сьыланкывъясджык, и позьӧ и народнӧй, и сарафанӧн, и гуляньӧ татшӧм. То «Валькирия» тайӧ бунтарка, тайӧ нывка, код мӧдӧ петкӧдлыны ассьыс, вот именно ассьыс кутшӧмкӧ душевнӧй состояние, вот рок сьыланкывйӧн. Ой, ну, ме ачым на ог сӧмын верит, мый вот сійӧ ставыс миян уже выйым. Но ми тӧдам, мед карны кутшӧмкӧ ыджыд проект, колӧ тӧлка да ыджыд котыр. Висьтав, код нӧ отсасис тэныд? Ой, зэв ыджыд аттьӧ Сергей Анатольевич Кулаковлы. Вот натӧгъя ме бы, гашкӧ, «Валькириядзыс» дӧдиті вот во 50 мысти. Миян зэв топыд команда, код прям: «Валерия, давай, ставыс да артмас». Сэтӧн жӧ и Сергей Бушуев, сэтӧн и Вероника Тарзян. Конечно же, менам оператор Андрей Мороков. Сійӧ жӧ и монтажсӧ карис, и сійӧ и снимайтіс, режиссёр Елизавета Милюкова, код снимайтіс и первой часть, вот менам трилогияысь и мӧдӧд частьсӧ, вот, режиссируйтіс. И, конечно же, визажистъяслы Джамиля, вот сійӧ придумайтіс вот образсӧ и ставсӧ краситіс. Сійӧ жӧ, если сійӧ аддзӧ, мый менам мыйкӧ абу сідз, ми локтас, ми поправитас, мед именно камераас, мед ставыс вӧлі сэтшӧм идеализируйтыштӧма. Висьтав миянлы, «Валькирия» проектын ті сӧмын клипъяс вӧчанныд? «Валькирия» тайӧ выль проект, код абу на сымын реализуйтӧм асьсӧ, да. Но ме уже вӧлі Йошкар-Олаын, босьті медводдза места сьыланкыв, «Дона ёрт» сьыланкывӧн. Сідз жӧ сійӧн сьыланкывнас ме вӧлі нин Чебоксарын, сюри вот всероссийскӧй конкурс вылӧ, финалас сюри. Вот ме вӧлі 13 финалист, вот на кості вот ме сюри. А сідз пока ыджыд планъяс. Думайта, мый бӧртиджык лоасны и рок-концертъяс. Вот именно вот «Валькириялӧн». Но ми тӧдам, мый «Дона ёрт» — тайӧ мӧдӧд юкӧн тэнад трилогияын. Висьтав неуна бӧръя юкӧн йылысь. Кутшӧм лоас клип? Тайӧ абу сӧмын мӧдӧд часть, абу мӧдӧд юкӧн. Тайӧ мӧдӧд юкӧныслӧн такой дзолинджык эпизод, код кутас входитны уже ыджыд мӧдӧд юкӧнас. Тайӧ гожӧмнас вот ми кутам доснимайтны, доснимайтам мӧдӧд частьсӧ и ми межӧ и коймӧд частьсӧ. Мӧдӧд частьыс дерзкӧй, роковӧй сэтшӧм, а коймӧд частьыс унджык лоас радейтчӧм йылысь. Ой, мед сійӧ коляс менам секретӧн, а видзӧдысьяс вермасны гижны комментарий улын, комментарийын именно кыдз думайтӧны, кутшӧм лоас сэтӧн сюжетнӧй линия. Валерия, гашкӧ, сьылан коймӧд сьыланкывсӧ? Сьыла. Дзоля